quand on m'a dit allons à la maison du Seigneur. Et maintenant s'arrêtent nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près des dieux de ma joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Appelé de beaux jours sur Jérusalem, paix à tes tentes. Advienne de beaux jours dans tes murs, paix à tes châteaux. Oui. Laisse-moi dire paix sur toi. Pour l'amour de la maison du Seigneur, je prie pour ton bonheur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Psaume 89.
Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Seigneur, tu es pour nous d'âge en âge un refuge, de toujours à toujours tu es Dieu. Avant que les montagnes fussent nées, enfantées la terre et le monde. Tu fais revenir le mortel à la poussière, en disant revenez, fils d'Adam. Tu les emportes un songe au matin, ils sont pareils à l'herbe qui pousse. Le matin, elle pousse, elle fleurit, le soir, elle sèche et se flétrit. Par ta colère, nous sommes consumés, et par ta fureur épouvantée. Tu as mis nos torts devant toi, secret sous l'éclat de ta face. Sous ton courroux, tous nos jours déclinent, nous consommons nos années comme un soupir. Le temps de nos années, 60 ans, 80 pour les plus vigoureux. Mais le grand nombre n'est que peine et compte, elle s'écoule et nous nous envolons. Sur la force de ta colère et crains la rémence de ton courroux. Fais-nous savoir comment compter nos jours, que nous venions de cœur à la sagesse. Reviens, Seigneur, jusque à quand, prends en pitié tes serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin, nous vivrons dans la joie et les chants. Rends-nous en joie des jours de châtiment et les années où nous connûmes le malheur. Paraisse ton œuvre en tes serviteurs, brille ta splendeur sur leurs enfants. La douceur du Seigneur soit sur nous, confirme l'ouvrage de nos mains. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, amen. Seigneur, Psaume 107. Mon cœur est prêt, ô Dieu. Je veux chanter, je veux jouer. Éveille-toi, harpe cithare. J'éveille l'aurore. Je veux te louer chez les peuples. Jouez pour toi dans les pays. Grand jusqu'aux cieux ton amour, jusqu'aux nuits ta vérité. Ô Dieu, élève-toi sur les cieux, sur la terre ta gloire. Pour que soient délivrés tes bien-aimés. Sauve par ta droite et réponds-nous. Dieu a parlé dans son sanctuaire. J'exulte, je partage ses chaînes.
J'invente la vallée de Sukkot. À moi, Galahad et Manassé, Éphraïm, l'armure de ma tête, Juda, mon bâton de commandement, Moab, le bassin où je le lave, Sirénome, je jette ma sandale, qui me mènera dans un lieu fort, qui me conduira jusqu'en Édom. Nous aurais-tu rejeté, ô Dieu? Il sort avec nos armées. Porte-nous secours dans l'oppression. N'ayant le salut de l'homme, avec Dieu nous ferons les promesses. Et lui désignera nos oppresseurs. Gloire au Père, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles, amen. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Cantique de la Sagesse 9, page 263. Dieu de mes pères et Seigneur de tendresse, par ta parole tu fis l'univers. Par ta sagesse tu formas l'homme pour qu'il domine sur l'ouvrage de tes mains, pour qu'il gouverne le monde avec ordre et justice, et d'une âme droite exerce l'empire. Nul ne jettera du nombre de tes fils. Je suis ton serviteur, le fils de ta servante. Un homme faible à la vie courte, trop petit pour saisir tes décrets et tes lois. Le plus accompli des enfants des hommes, s'il lui manque la sagesse, sera compté pour rien. Tu m'as choisi pour régner sur ton peuple, pour gouverner tes fils et tes filles. Tu m'as ordonné de bâtir un temple sur ta montagne sainte, un autel dans la ville où tu demeures, une copie du sanctuaire que tu fondas dès l'origine. Ô la sagesse près de toi qui sait les œuvres, elle était là quand tu fis l'univers. Elle connaît ce qui plaît à tes yeux, ce qui est conforme à tes ordres. Lève-la du haut des cieux, de ton trône glorieux. Qu'elle travaille à mes côtés, m'apprenne ce qui te plaît, car elle sait, comprend tout. Et prudemment sera mon guide en toutes mes démarches, me protégeant par sa puissance. Alors je conduirai ton peuple avec justice et serai digne du trône de mon Père. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, amen. Psaume 96. Jubilate Deo, jubilate omnis terra, jubilate Deo. Jubilate Deo, jubilate omnis terra, jubilate Deo.
Dieu règne, exulte la terre, que jubile les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Un feu devant lui s'avance et dévore en tous ses niveaux. Ses éclairs illuminent le monde, la terre voit et chavire. Les montagnes fondent comme cire devant le maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Honte aux servants des idoles et qui se vantent de vanité. Prosternez-vous devant lui tous les anges, si on entend et jubile. Les filles de Judas exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, Dieu aime qui déteste le mal. Il garde les âmes des siens et de la main des impies les livre. La lumière se lève pour le juste, et pour l'homme au cœur droit, la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Jubilate Deo, jubilate omnis terra, jubilate Deo. De Saint Bernard au XIIe siècle, en marche vers la cité. Frères, il est bien certain que déjà, vous vous êtes mis à marcher vers la cité où vous habiterez. Ce n'est pas dans les fourrés que vous avancez, mais sur la route. Mais ce que je crains, c'est que pour vous aussi, cette vie vous donne l'illusion d'être longue et qu'ainsi elle vous apporte non une consolation, mais bien plutôt une désolation. Oui, je crains que certains, à la pensée qu'il leur reste une longue route à parcourir, ne se sentent gagnés par un découragement spirituel. Je crains qu'ils ne perdent l'espoir de pouvoir supporter tant de peines et si longtemps. Comme si les consolations de Dieu ne remplissaient pas de joie l'âme des élus, bien plus largement que la multitude des peines contenues dans leur cœur. Actuellement, il est vrai, ces consolations ne leur sont encore données qu'à la mesure même de leurs peines. Mais une fois atteint le bonheur, il n'y aura plus jamais besoin de consolation à la droite de Dieu. Désirons cette droite, frères, elle qui nous embrasse dans notre être tout entier. Souhaitons ardemment ce bonheur pour que le temps présent nous semble bref, ce qu'il est en réalité, en comparaison de la grandeur de l'amour de Dieu. Les souffrances du temps présent ne sont pas à comparer avec la gloire à venir qui se révélera en nous. Heureuse promesse qu'il nous faut étreindre de tous nos vœux. En effet, nous ne serons pas des spectateurs passifs et désœuvrés. Cette gloire ne nous sera pas révélée de l'extérieur, mais en nous. Nous verrons Dieu face à face, et pourtant non pas hors de nous, mais en nous, puisqu'il sera tout en tous.
ce sera pour vous l'occasion de rendre témoignage. Alléluia, alléluia, alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait à ses disciples : On portera la main sur vous et l'on vous persécutera. On vous livrera aux synagogues et aux prisons. On vous fera comparaître devant des rois et des gouverneurs à cause de mon nom. Cela vous amènera à rendre témoignage. Mettez-vous donc dans l'esprit que vous n'avez pas à vous préoccuper de votre défense. C'est moi qui vous donnerai un langage et une sagesse à laquelle tous vos adversaires ne pourront ni résister ni s'opposer. Vous serez livrés même par vos parents, vos frères, votre famille et vos amis, et ils feront mettre à mort certains d'entre vous. Vous serez détestés de tous à cause de mon nom. Mais pas un cheveu de votre tête ne sera perdu. C'est par votre persévérance que vous garderez votre vie. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères. Souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de ne rien qu'affranchir de la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soyez le vent qui vient nous visiter. De la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Pris par la main et nous a relevés.
Dieu trois fois saint, nous te louons. Saint est le Père, source de toute sainteté. Saint est le Fils, image du Père invisible. Saint est l'Esprit, qui sanctifie la création. Tu es Père, c'est par notre persévérance que nous sauverons notre vie. Nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Réveille, Seigneur, le courage de tes fidèles, qu'ils soient plus ardents à profiter de tes grâces pour obtenir de toi de plus puissants secours. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu, pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons